Panganjali. Om Swastiastu. Mangkin ngiring berdoa manut kepercayaan soang-soang. Berdoa, pamit. Berdoa puput. Ya, jelas nih, nggih. Nggih, rahajeng semeng alit-alit, punapi gatrané? Becik. Inggih, menawi wénten puniki semetoné sané nénten ngranjing, ibu absén dumun nggih. Sira sané nénten ngranjing, sekretaris sira? Gemini, Bu. Sengkala. Oh, nggih. Nggih, suksma, sekretaris nggih. Inggih, mangkin ibu mataken sareng alit-alit sareng sami. Sampun sayaga nyarengin pelajaran basa Bali rahinané mangkin? Sampun, Bu. Nggih, sadurung nglantur, ibu mataken dumun. Sira sané kari éling, pelajahan napi sané kaplajahin duk patemuané sané sampun lintang? Ya, Bu, materi indik paribahasa Bali nika, Bu. Inggih, becik pisan, Dék Sinta, nggih. Ring patemuané sané lintang, iraga sampun nglajahin indik materi paribasa Bali. Nah, rahinané dibi, ibu sampun punika ngwedar wénten bahan ajar, wénten video miwah PowerPoint ring sajeroning Google Classroom. Sampun kawacén? Sampun. Sampun nyingakin nika? Sampun. Oke. Mangkin ibu mataken materi napi sané pacang kaplajahin rahinané mangkin? Indik paribasa, nggih, lontaran miwah payutan ring lagu Bebali, Bu. Inggih, becik pisan, Penti. Nggih. Rahinané mangkin iraga pacang mlajahin indik paribasa, peparikan miwah wewangsalan ring lagu pop Bali. Rahinané dibi ibu sampun nge-share materi, sira sané seneng nyaksiang video. Unggahang tangané. Inggih, becik pisan. Sira sané seneng ngwacén bahan ajar ring Google Classroom? Wénten sané seneng ngwacén? Inggih, patut. Raris sira sané seneng ngwacén PowerPoint, unggahang tangané. Inggih. Nggih, irika wénten tiga, nggih, bahan ajar sané pateh. Kémaon wénten sané marupa video, wénten marupa PPT, taler wénten taler sané marupa bahan ajar. Nggih, sané mangkin durus uratiang dumun video puniki. Nggih. Ini lagunya niki. Ini lagu salah gending. Inggih, sira ninggalin video. Bagus. Sami uning nggih. Nggih, puniki pinaka motivasi alit-alit. Yéning mangkin alit-alit mlajahin paribasa Bali ring lagu Bali, sira uning bénjangan wénten alit-alit ibu niki sané ngantinin Bagus Wiriata niki. Nggih, dados artis, subscribernya banyak mangkin nggih. Raris diundang ring sajeroning acara-acara. Boleh jinah. Nggih, punika mawinan becik-becikin mlajahin indik lagu pop Bali rahinané mangkin. Nggih. Inggih, alit-alit, sadurung nglantur ring peplajahan, mangkin pacang tataran ibu indik tetujon peplajahan paribasa wangsalan miwah peparikan ring lagu pop Bali. Terus perhatian. Inggih, pelajahan sané mangkin punika wénten tiga tetujon sané patut kategepin. Sané kapertama, melalui kegiatan mengamati video lagu pop Bali, peserta didik dapat menganalisis peparikan dan wewangsalan dengan baik dan benar. Sané kaping kalih, melalui kegiatan diskusi, peserta didik mampu menganalisis pesan yang utawi pamedal polih pembinaan, salanturipun pamicutet pepelajahan miwah evaluasi. Punika langkah-langkah pembelajaran. Nggih, sané mangkin ngiring ngranjing ring materi paribasa ring lagu pop Bali. Terus ulang yang mangkin video selanturnya. Inggih, suksma semeton abdi sami, duaning titiang puniki sampun suud olih Jayanti, niki satu tembang. Nah, niki wénten majeng ring bajang-bajang nami. Kedis curik berbasa manis, berbasa manis. Bungkung pendok, bungkung pendok nyenang di ujung, nyenang di ujung. Bajang nami kenyemné manis, kenyemné manis. Selat témbok, selat témbok makita nuju, makita nuju. Saya sudah kesempatan. Oke, sira wau nika ring video? BTS, Bu. Oke, sami seneng sareng BTS nggih? Nggih, punika iwau video BTS magending lagu pop Bali. Nggih, sané mangkin sané takénin Ibu, paribasa napi ké sané kagendingang olih BTS iwau? Nggih, Komang Putra? Peparikan nika, Bu. Inggih, becik pisan. Nggih, ring sajeroning BTS iwau punika magending lagu pop Bali, irika wénten peparikan, kedis curik mabasa manis, bungkung pendok nyandang di tujuh. Bajang Army kenyemné manis, selat témbok makita nuju. Nika kabaos peparikan. Nggih, sané mangkin pacang latarang Ibu indik tata cara ngaryanin LKPD sané sampun share Ibu rahinané driki ring Google Classroom. Sadurung nglantur, wénten sané pacang matakén, durus unggahang tangané. Jambul. Nggih, Andika. Yang matakén. Nggih. Napi ké samian nika lagu pop Bali madaging wangsalan miwah peparikan, Bu? Nggih. Becik pisan. Pitakén saking Andika. Nggih. Napi ké samian lagu pop Bali punika madaging wewangsalan miwah peparikan? Sadurung Ibu nyaurin, menawi wénten alit-alit sané prasida pacang nyawis, durus unggahang tangané. Ya, Bu. Nggih, Raditya. Yéning manut titiang, nénten makasami nika, Bu. Wénten sané madaging, wénten sané ten. Oh, wénten. Nggih, becik pisan. Icén koplokan dumun, nggih, koplokan dumun, nggih. Nggih, becik pisan pisaur saking Raditya. Wénten lagu pop Bali sané madaging peparikan, wénten sané madaging wewangsalan, wénten sané madaging peparikan miwah wewangsalan, wénten sané nénten madaging. Dadosnyané nénten makasami, nggih, Andika, nggih? Inggih, sané mangkin pacang wedarang Ibu indik LKPD. Oke. Nah, ring sajeroning Google Classroom, rahinané driki sampun share Ibu LKPD, lembar kegiatan peserta didik. Nggih, irika wénten genah nyurat wasta, nyurat sekolah, nomor absen miwah kelas. Nggih, mangkin ring sajeroning pituduh siki, perintah satu. Indayang alit-alit sareng tempekan, uratiang lirik lagu ring sor puniki, rereh wewangsalan utawi peparikan ring lagu punika, raris rereh pabesennyané. Jadi tugas kalian, tugas alit-alité mangkin, kelompok siki utawi tempekan siki, punika pacang nyelohin lagu saking Anak Agung Rakusidan sané mamurda Kutukan. Nggih, selohin irika wénten wewangsalan napi peparikan napi ten wénten, nggih. Raris. wewangsalan. Nggih, puniki genah anggén nyawis. Nah, mangkin santukan alit-alit puniki sampun makta laptop, durus alit-alit ngaryanin ring PowerPoint. Malih jebos pasang presentasian. Nggih. Nah, salanturipun pituduh kalih. Indayang alit-alit karyanin imba wewangsalan miwah peparikan pada kalih. Kakumpulang ring Google Classroom. Mangkin alit-alit praragan, nénten sareng kelompok ngaryanin wewangsalan miwah peparikan. Wewangsalan kalih, peparikan kalih. Durung lantur, wénten sané mataken indik tugas dumun? Wénten? Oh, nggih, Mas Pel. Oh, inggih, becik pisan pitakén saking Mas Pel, lali ibu nyikayang iwau. Indik peparikan miwah wewangsalan punika kakumpul paling lambat malih tigang rahina, nggih, ring Google Classroom. Nggih, sampun tatas sami? Sampun. Nggih, duaning sampun tatas, mangkin durus sareng kelompok mrebagan indik paribasa sané wénten ring sajeroning lagu Soang-Soang. Durus. Durus mrebagan dumun. Malih jebos yéning wénten pitakén, durus takénang riki nggih, timbangan sareng-sareng. Nggih, durus karyanin dumun sareng kelompok. Dados matangi nggih, ampun malinggih. Nampak enten semeton niki. Dados matangi. Ayo, nampenin semetoné mangda prasida nyalengin karyanin tugas. Oke, terus. Alit-alit dados taler ngrereh ring buku lianan nggih, utawi ring Google dados. Pun, mungkin kasih. malih sampun. Mangkin pacang kalanturang antuk taletan pangwedar pikolih pabibagan utawi presentasi. Sira dukunan, kelompok siki napi kelompok kalih? Siki. Hah? Siki. Nggih. Nggih, terus kelompok siki sira sané pacang mewakili terus aja. Oke, kelompok siki pacang ngaturang pangwedar pikolih lagu Anak Agung Raka Sidan Klupukan. Mangkin pacang puter Ibu dumun laguné mangda alit-alit uning. Nggih, tembangné sakadi punapi. Adan tempekan anggota ring kelompok. Nomor siki, Gusti Ayu Dini Utami. Nomor kalih, I Wayan Dwi Atami. Nomor tiga, Ni Kadek Deswita Dwi Aryani. Nomor empat, Ni Kadek Feni Yuliandari. Nomor lima, Ni Komang Andi Krisma Putra. Nomor enam, Ni Kadek Opi Lestari. Nomor pitu, I Gusti Ayu Sinta Juniantari. Nomor tujuh, Anak Agung Ngurah Bagus Nanda Surya. Nomor sia, I Putu Raditya Demang. Nomor 10, Ida Bagus Agus Kayana. Nomor 11, Gusti Ayu Made Mira Pratnya Dewi. Niki lirik saking lagu Klupukan. Niki sané wau nggih, sampun punika wau videoné. Mangkin kalanturang antuk pikolih. Terus wacén. Wewangsalan ring lagu Klupukan. Ngiring ka Badung, ka Badung Mangupura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Yén ka Bali, irika wénten danu batur, gending puniki wantah anggén titiang ngibur. Ngelah kampil, ngelah kampil, wadah cicilan, ngelah mobil, pangen kal mayah cicilan. Punyan kelor, punyan kelor, ancit-ancitan, ngelah motor, pangen kal mayah kreditan. Nggih, élingang nika, perhatian. Nika pikolih saking tempekan siki, malih jebos. Icén Ibu galah matakén utawi nampénin, menanggapi. Nggih, nggih, lanturang. Parikan ring Klupukan. Nggih. Uli kaja di Payangan, ngelodan di Wangadu. Dumugi ja ning Mirga, setata kenak rahayu. Nggih, parikan siki, nggih. Wewangsalan nénten patah ika. Raris pabesannyané. Lagu punika wantah daging gegonjakan. Kémanten, nénten wénten pangabsen sané Nggih, sakadi asapunika, pikolih saking tempekan siki. Mangkin tempekan kalih, minab wénten sané pacang katampénin utawi katakénin saking tempekan siki, durus unggahang tangané. Bu, tiang saking tempekan kalih, mawon. Nggih. Manut kelompok kalih, ring peparikan nika wénten malih siki, Bu, inggih punika lulung selulung, selulung sebayang sarta. Yén ada anak landung, yén landung makejang daweg. Oh, nika pawewehan malih siki, nggih. Indayang selain dumun tempekan siki, wénten malih siki kocap peparikan lung selunglung, selunglung sebayantaka, yén ada anak landung, landung makejang daweg. Nggih, nika kirang malih siki. Nggih, durus wewehin malih mangda becik pikolih beblingannya. Wénten malih saking kelompok kalih? Sampun. Sampun patut sami? Ini sampun durus sineb presentasi saking tempekan siki. Durus. Nggih, yén sampun nika tiang sineb presentasi puniki, sami Om Santi, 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 Om. Nggih, icén keplokan dumun, nggih. Nggih, sakadi sapunika iwau pamedar pikolih saking tempekan siki. Sané mangkin durus kalanturang ring tempekan kalih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Rahajeng semeng Ibu Guru sané wangiang titiang. Asapunika taler timpal-timpal sareng sami sané tresna sihin titiang. Titiang saking kelompok kalih jagi ngwedar pikolih beblingan. Antuk lagu sané mamurda Sing Ngelah Ampunan. Terus latihan liriknya, nggih. Da mlian anaké lalian, nanging tusing ngidang, ia tondén gajian. Sané nomor siji, I Komang Putra Artawan. Sané nomor dua, Madé Jessica Prasista. Sané nomor tiga, I Gusti Putu Ngurah Siska Cahya Perwira. Sané nomor papat, I Madé Sunarta. Sané nomor lima, I Kadek Indah Lestari. Sané nomor enem, I Putu Dima Pratama Putra. Sané nomor pitu, I Putu Andika Setiawan. Sané nomor kutus, I Putu Eka Damayanti. Sané nomor sia, I Putu Agus Margawino. Sané nomor 10, I Gusti Ayu Madé Ita Puspadewi. Niki lirik lagu réfréné Sing Ngelah Ampunan. Ring lagu réfréné Sing Ngelah Ampunan niki, selain titiang wénten telung wewangsalan inggih parikan wénten. Indik pabesen, pipis nika nénten sané mautama ring pipis, nanging sami maperluang pipis. Indayang takaran utawi wacén wewangsalan ini. Sané nomor siji, dot meliang pianake pelalian, nanging tusing nyidang tiang tondén gajian. Sané nomor kalih, dot ngajak kurenan ka salon, mara tiang buka isin dompété makaon. Sané nomor tiga, kenehé luung tiang ngidih tulung, ada lacur tiang katundung. Nggih, sakadi asapunika pikolih saking tempekan kalih. Menawi tempekan siki, wénten sané pacang nampénin durus unggahang tangané. Nggih, durus. Sira nika? Hari. Oh, Mira. Nggih, durus, Mira. Titiang saking tempekan siki, Bu, inggih wewangsalan miwah peparikanane sampun patut. Ring pawasanané taler sampun mligi. Sampun patut sami. Oke, yén kénten, icén keplokan dumun majeng ring tempekan kalih. Tiga wewangsalan, nénten wénten peparikan. Nggih, pabesannyané taler sampun ngingetin. Nggih, durus. Presentasi saking tempekan kaping kalih, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, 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 Om. Nggih, terus. Sira uning alit-alit puniki ring pituduh kalih punika kaningkain nyurat wewangsalan miwah peparikan. Sampun sané wénten minat ngaryanin niki, coba unggah tangan dumun. Énten? Sira? Nggih, Cahaya ampun ngaryanin. Nggih, coba dumun wacén peparikanné. Mulai ka pasih, ajak Dasa, meli buah anggur dija beliang, suksma mémé lan bapa, sampun sayang lan tresna teken tiang. Inggih, becik pisan. Icén rokokan dumun maju. Nggih, punika pinaka imba peparikan. Nggih, saking Cahaya wau. Durus alit-alit sané lianan ngaryanin peparikan siki kalih miwah wewangsalan kalih pungkuran ring Google Classroom paling lambat malih tigang rahina. Nggih, sampun becik pisan pelajaran rahinané mangkin, santukan sami sampun prasida presentasi. Mangkin Ibu mataken sira sané prasida nyutetang utawi menyimpulkan pelajaran rahinané mangkin, durus unggahang tangané. Nggih, durus. Jadi wewangsalan nika pacang sakadi kasil ring basa Indonesia. Nggih. Kadiri antuk kalih baris. Baris pertama nika sampiran, baris kekalih daging sejati. Jadi peparikan nika pateh sakadi pantun ring basa Indonesia. Nggih. Kadiri antuk papat baris. Baris. Nggih. Sareng kalih. Sareng kalih sampiran. Nggih. Tigang sareng papat daging sejati. Becik pisan, nggih, Sinta, nggih. Nggih, terus, Eka. Wénten makudang-kudang pebalih sané madaging wewangsalan miwah peparikan. Inggih, becik pisan, Bu. Nggih, punika pamicutet pelajaran rahina mangkin. Nggih, wénten peparikan, wénten wewangsalan. Nggih, raris wénten makudang-kudang lagu pop Bali sané madaging peparikan miwah wewangsalan. Sané mangkin alit-alit sampun makta HP niki sami? Sampun. Nggih. Rahinané mangkin pacang kaicén Ibu evaluasi. Nggih. Ayo, ya, di kolom 8B. Masukkan kodenya bagi mulai kalau semua sudah masuk. Oke, buka peringkatnya. Ayo, sampai situ. Ayo. Oke, ini suaranya. Sané mangkin Quran menurut manut ring agama Sangkan. Berdoa ngawit. Parama Santi.